pour cette démo sur la colonne défaut, j'ai créé ma base, hein, ici, BDD. Si vous avez la base BDD qui était créée dans la partie 1, supprimez-la. Supprimez tout, on repart sur une nouvelle base qu'on va appeler BDD, maintenant que j'ai créé, qui est ici. D'accord? Donc dans cette table base BDD, je vais créer une table qu'on va appeler test défaut. D'accord? Donc, la syntaxe, je vous la remonte. Create table, ça vous connaissez par cœur avec le nom de la colonne, puis ce type de données. Et ensuite, on met défaut ici. Et la valeur qu'on veut mettre dans cette colonne défaut. Ensuite, j'ai une autre colonne qui s'appelle email varchar en type de colonne 200. Donc retenez bien défaut Toto. Donc quand je crée, je crois que j'ai déjà créé, oui j'ai déjà créé, une table apparaît, on va jeter un œil en Management Studio, on va voir que les contraintes apparaissent ici. D'accord? Donc on voit qu'il y a une contrainte qui est ça. Je peux générer la contrainte pour voir à quoi elle ressemble. C'est la même que j'ai créée auparavant. Test défaut, add défaut Toto, for, le nom de la table. De la colonne, pardon. Ok. Donc, je vais faire une insertion très simple. Insertion de la valeur Olivier dans la colonne test et la valeur défaut, @défaut.com dans la valeur email. Je fais l'insertion. Que me donne le select? Pour l'instant, rien d'extraordinaire. Une insertion basique et simple. Insert et tout. On réinsère une valeur. Par contre, là, je mets la valeur défaut. Ok? Qui va prendre par défaut, qui va prendre la valeur qu'on lui a prédéfinie auparavant, donc la valeur Toto. Je fais l'insertion. Qu'est-ce qu'il m'a mis? Il m'a bien mis Toto. Ok? Petit applaudissement quand même hein, pour cette valeur magnifique. Yes! Ici, je vais rajouter une contrainte sur une valeur, sur une colonne qui existe déjà. D'accord? Donc je fais alter table, ça on l'a vu aussi largement dans la première partie de SQL Server pour les grands débutants, pour rajouter une colonne sur une table, on fait add, et là au lieu de faire add colonne, on va faire add constrainte, le nom de ma contrainte hein, que j'ai créé ici, défaut, donc ici, pas d'adresse email, donc la valeur par défaut sera pas d'adresse email pour la colonne email qui est ici ou ici. D'accord? Donc je rajoute cette contrainte. Elle est rajoutée. Et là, je vais insérer deux valeurs défaut. Pas une, mais deux. Je pense que vous avez compris ce qui va se passer. Je fais un select. Là, il m'a pris, on va prendre la ligne 3, la ligne Toto, pour la valeur défaut sur la colonne test. Et la valeur défaut, donc pas d'adresse email que je définis ici pour la valeur email. D'accord? Donc voilà, c'était une petite la définition de la valeur défaut. On en voit très souvent sur les tables sur SQL. Au mieux d'avoir du nul, généralement on met un défaut. Pour supprimer une contrainte, hein, vous faire alter table, le nom de la table, drop constrainte, et elle est supprimée et elle n'apparaît plus ici. Bon, ben, sinon je peux le faire aussi. Drop ici, je fais un script. Voilà, c'est parti. Et il n'y a plus de contrainte. D'accord? Donc voilà, c'était la petite démo sur la valeur défaut.